Good morning. Welcome kada kitay bisita tayo naggapuda pa jay Rizal. Idirabi taga Apayaw. Nagdrive dati 12 hours may da nakimisa nagawid data tayo datamot naggapuda jay Diya kamuno sa dinno nga party ti basta idtada yon. Welcome kada kayo amin apo. Idi college kami at dari jay ng seminar kada kami ng 30 seminar jay San Pablo Seminary. Ti pasit di seminar kasla kumada di self-appreciation. Ta haam mo nga ma-appreciate ti lubong, no haam mo ma-appreciate di bagin. Kada pasit na di nga imbagana, kadagiti amin nga pasit ti bagim, inya ti kagurguram, inya ti hammo kayat. Nala kumakanya tayo, inya ti amin nga pasit ti bagim, inya ti hammo nga kayat. Kaya di may nga kadwami kunana, daytoy dapan ko kunana, daytoy sakak kunana, taapaya. No ag-basketball kami ngamin, no ikatan ni sa sapatos na agtataray ka maamin, ta talaga nga umatibuor, ti uray lang nga, no ediso na ijay labi di sapatos na likliklikam, ta uray kal ag-collapse, no mabising ka agkiraos, di dyan mo ta nagangot, ti saka na dyan mo mo napay nga maag-agasan. Kasi ak idi daytoy ngipon ko, taapaya sungay nakakastan ni, no matibag ti basketball maabutan dito ko tatana ikat ka nga rud iso nga bungila kon iso nga gurgurak idi kalakas diya inya ti pasit nga hammo nga kayat labalbalyan tayo mat ada akan nyayo mat no daduma ka ada dagitay mangayat ti nagposkol akiday ada mo mangayat ti ada dagitay gagaraan da nga paruton tuno ko awang kiday dan gajay ada mo dagitay nakayat ti agong siya ko uyawon dati agong ko ta suryab ka no kunak met at atidog ti biag ko ta nagbisikleta ado nga angin ti sumrek iso nga dakdakkel ti oxygen ko iso nga kaya guy uyaw ta diyo ammo tataanya mo ti karugitan a parasit paset ti bagi kanyayo anya mo ti karugitan a paset ti bagi Nadaag ko na, siyempre keret adimat. Singa nangurona no tisyo lang, da kami akadanom kanyami jay. No hanga bislak, da ka taltalon danom. Kano daduma, no tisyo lang, jak mapnak. Wet tisyo, so mabalin. Anya ti karugitan ko nada, ngiwat no daduma, apaya full of bacteria. Kaya, pampanunutek mat. Siguro ti karugitan nga mga paset ti bagi ko no daduma kahampay nga ng dila nga di pa nagsasaom haan ti karugitan nga paset ti tao utek apaya daytoy utek tayo ti bang pagbalin nga narugit ti lubong ti utek tayo ti mang pagbalin nga dakes ti lubong ti utek tayo ti mang pagbalin nga narugit ti lubong dakes ti lubong mamadi ti lubong kakunanang or di mo pinarsuan na tilubong kay may kapito nga aldaw ka na ginana rest day ni Apo Diyos saan? E di rest day ko na nakinita na ti pinarsuan na it is good napintas nasaya at ti pinarsuan na therefore awan ti madi ditoy tinang pagbalin nga madi daytoy utek tayo nya hello katurog kay samot hello Nano dadto maiso mang pagbalin nga madi apaya iso ti mangiseset nga madi ti lubong tayo ang ti ebanghelyo tayo ay umuna nga maibasa anya ti kultura da ngamin agtetent dagiti tattao idi inruaren ni Apo Dios ida di Ehipto napandan ijay nya naganan disyerto no dagsakit kada kuada anya ti aramidan da agyan ijay kampo nagigyan da ngamin ti kampo, dakkel nga kampo, pumanaw da, kampo ti pagyanan da, papanawon da, kas pangarin, adalitag na. Bosali. Adago awis nga gayam ko kunana, father kahit mo agtrabaho, inya, nanginaswil daw man, 3,000 per hour, inya obra, agsultok tilitag. Anya mo dahi nga joke mo, matan na ganong aramin. Diyan mo ano kaya, iyo mo, ingkay taon. Kadi jay, no, dalitag na amin nga sakit, nga makaakar, litag, kukutel, parwaran da kay kampot, awang nga rod agas idihan, ta makaalis, papanawon da. Nang runa mo, dahi talitag mo, sutil tilitag, di mo, agdubli-dubli no daduma. No, nagado nga pagtubuan mo, dahi tang litag, idtapay la kilikilim mo. Uno silang mo, kasano di pa, nagnam mo, litag na silang mo, kasano nga runo kilikilim. Kakanya da amin nga makaalis,
mapapanaw iji kampo. Anya ti aramiden da, agigyan, siyempre awan da iji kampo, apan da iji rukrukib, kweb-kweba. Into no umasidag da nga umay da dumawat ti makan, nakaabungot ditoy, adayuda pay laeng ko na unclean, I am unclean, unclean. Narugitak, ipukkaw da, ta 50 meters, no umasidag ka iji narugit, automatic nga, maakarang ka. Kas ti pamati da. Iso nga idi inagasan ni Apo Jesus daytoy agkukutel, haanen nga makastrek ijay baryo, taapaya inasigan na nga ron. Kakanya da 50 meters hangka mabalin nga umasidag. Taapaya kayat na nga sa uning kagpakita ti padi, no narugit ka, makaakar ka. Narugit. Kunana, kasjay kanyada. Ngam taktan taawam mo ti ay adama agas aminan, adapay garod narugit. Origyad da TV na ka mabalintay nga kalanganan basta agtumtumaraan. Dagiti agkukutel, dagiti leprosi ka, dagiti leper ka, damutin agas na. Talitag ka, mabali mo mutin nga pasultupan ti ang nguyog, pok! Kunan ka makaginawa ka no rumwardya matana, adama kaya nga itapal mo ta, kunutin na. Mga makaalisin, ngam no daduma, timang pagbalin kamin kanya tayo, iji kultura, nga nadanon ni Apo Jesus, kasjay, narugit ka, no makilangan ka, kadakwada. Tatamag kanya tayo, adu dagiti biases tayo, nga inset di panunot tayo, nga madi kanya tayo, nga mayat ti daduma. Makanlaengan ita parte ti Pampanga, Pangasinan, di mat nagimas daytay buro da. Iyag mo ti Ilocano ka, nagangot ko na tayo. Di mat? Hello? Datayo mo ditoy, ada kam St. Benedict Institute, naglalaok ti agbasad jay, ada taga Mindanao, Pangasinan, Manila, Ilocano, tagadta nga to. No dakam nga Ilocano ti agparti ti kalding, ikabil mi daytay primera papait. Lo. Tapno dakam laag sida, tadagiti Tagalog, ya tai ko nada. Di makas jay. According to Ilocano, iso imas na. Kanyada, nadugyot, di mat? Naisuda mangan tiburo, siyempre, kaslakan niya tayo hanga narwam, mindset nga rod day haan. Nagkakaawatan tayo haan. Ita, ada uncle ko, na ikamang ta Cervantes, ita sa party mountain provinces. Ita mountain province. Kanya tayo, no DJ karne ka medyo, natay ko madibaka ka medyo addaangot nan. No daduma datay nga Ilocano, ikali tayo, apaya, baka agsakit ti tiyan tayo. Ay apo mapangkad ta. Ibilag da di karne, talong aldaw, apay di yung ila si daanan, awan nanam na no presko kanya. Datayo ti kayat tayo presko niya. Isuda, ibilag da, apaya, orayom nga maigus. Na imas no dati medyo adda. Hanggang pinakakita ti kasjay? Kakanya dati mindset da na imimas datayo haan sino usto nga rod usto da haan usto tayo mat mindset nga rod kanya tayo daytoy tili panunot tayo timang pagbalin ti lubong adakes. What's wrong no nalumag ka? Datay nga Pilipino nakaar-arte tayo. Napangka nakipunusyon, nagsasarunot nagkasar, nagdakil ti bilbil kon. Kadi ang kamangmangan. Damdamok ti mapan ijay Canada. Nga po napangkam di store. Diyos ko, dagi underwear nga lako, dakas takadakul. Dagi jay aman. Gada na, dakay nga nag-abroad, amuyo mataan. Dagi ti Samoan, dagi ti kapsat tayo ti Fiji sa Samoa. The bigger you are, the beautiful you are. The more beautiful you are. Kanyada, no, kas ano ka nga kadakkel nga adigi, iso ti beauty kanyada. Datayo mat, apo, agre-reduce tayo ka, no. Diyak nga manganan, apaya. Diyak nga nag-rise, ti talong nga aldaw, among ti epekto na, anya nga rod, agsasauak nga may maysan, maululaw ako. Gunggunam. Kanyada, ti kadakkel mo, iso ti beauty. At dadagi ti kultura, nga the bigger your eyes, beauty kanya daan. At damo di ba ba? Damo no kas ano kadakkel yung lips mo. Isumat ti beauty kanya da. Datay lang nga Pilipino ti nakaarte. Naglumagak. Nagdakkel ti matag ibababatik ko. Suryab di agong ko. Ibatagos ko.
Ba't iti ubot ko, ibad badagkal ko. Pilipino lati ka archan. I-mindset tayo nga kaslamadi. Kitaan nyo, kada kita po raw, kakaasi da nga agpapainit, uray da lang masansan, banta tuladen da dato'y kodil tayawaan. Da tayo mo't nagnisitak, bigbigat na kapayong. Ngiyala, kati Pilipino. Kadi man kasi kanya tayo, isuda, tultuladin data, beauty kanya dati, brown. Data yumat. Apo. At dapat gayam ko nga agar-aramid ti dati sabon nga giasi, papaya. Nagidaton apo, sabon mo, kunak kita, Diyos ko asi. No isabon ko, rupak sa agbisikleta, di pa'y naura man. At da inikak ko na, bagi mo, usaram, kunak yes, kuna naman. Ay piman nagsabon diya mo larupat sinabunan na nalipatan na medyo tenged kensi ko na kaslalabang nga magmag na. Anya gunggo na mo ko na mat. Kasi ako mabuti nga ka no nagbisikleta ka, tennis ka, saka nagsabon di ka mauram tarupa mo. Datay mo lan arting ibagata yo nga black is bad. Haan mindset dayta. Di panunot tayo tinang pagbalin nga madino dadduma. Datay di panunot tayo tinang pagbalin nga narugit ti lubong. Isungarod nga dahi ti leper, inya ti kunana. Inya naganan, kunana dahi ti kukutel nga napankin ni Apo Jesus, nagmayat dahi dialog da. Nagpigsa, nagunag ti pamati di kukutel. Inya ti kunana, Apo, if you want, make me clean. No kaya mo, paimbagan nak. Medyo nakukuha, medyo na general da Ilocano ta paimbagan. Ngam iti English ko na dalos sa madalosanak ta narugit garod kanyada nya. Iso nga kunana di kukutel no mapantigi gimong una daliteg na unclean. Hanang ibaga nga sick, unclean kunana. Iso nga nagpintas di na dialogue dakin ni Apo Jesus kunana, no kayat mo mapaimbagnak. Haan na nga ibaga nga ay paimbaganat. Haan na nga ibaga nga kabaulam ka di nga paimbaganat. Haan nga di jati saludsod kanyana. No di no kaya mo paimbaga. Kayat ko umimbagkan. Dahil jati dialog. Naunag ti pamati daytoy agkukutel ke panang dalos. Panang dalos. Kano daduma isote ko na tayo kakabsat. Dagiti sakit tay tatan. Kabaulanan nga dalosan ti agas. Kabaulanan nga ti teknology tayo, awanan ti kaarariyat, uray leper iso, nahaanan nga makaalis, tadda nga ruden, usto nga agas. Katat ti kung kunak ditoy, tinang pagbalin namin gapo ti basol, tinang pagbalin kanya tayo nga narugit, no daduma dayjay panunot. Haan nga dila, dila ka bunga lati kwa dayjay, bunga lati panunot dayjay. No daduma ko na tayo, at dadagiti tattao nga nagrugit ti panagpampanunot na. Nang nanggagyo da nga sa balikasan. Hello? Makita yun tayo. Nang nanggagyo di bagbagadan nga nagrugit ti panagpampanunot na. No daduma, dadtoy di jay. Awan iji object. Awan iji sa bali nga tao, no daduma, dadtoy. Isugar di jay, makan no daduma, ibagata yung nga narugit. Kanyada nadalos. Tatan nakararte tayo pa'y gagatangan tayo amin nga danom. Kalaim-bagadan ti lubungan nga nagrugit ti danom tayo. Haamot ti daga kadamo natural nga mang filter haan. Tataginatang amin adda nga di ubing kami. Adda mo danom. Kakaasi ka di taltalon nga mawaw ti uray lang nga with all the lingat kadabutag nga mangroroot matay ka da bisinan pog awan may lagi danom jiwaig wah ikatan mi akin rabaw ko uminom kami ka si bibiyag kampay mo laeng dagitay mo nakapapudot ti danom na nga nakagatas kay so mo ti agkan cancer gunggunayo iwan ko natay depende datayo tinang pagbalin ti lubong anarugit uray ti sitwasyon ti kabsat tayo. Datayot no daduma, datayot ti mga aramid ti lubong, adakes. Nagkalugan ko madriken pa, di ka apandagay surok katikista ko, nagkalugan daw. Sino narugit? Dagay nagkalugan nguno si ka. Lol, wadan nyo. Dayay. Adain lugan ni father ko, wala ni kita inyo.
Di utek tayo no daduma tinarugi. Kitaan nyo, sumangpot ta ka arubayo, inlugan dala ti motor di balasang dako. Maganak datan. Sino narugit ti utek na? No daduma, datayo tinangikabil ti mindset na narugit ti lubong. Which is, pinarswa na ti lubong, anapintas. Iso ngamin di jay, simrek ti basol kunana, iso dayan, judgmental, pride, kinasakit tinakam, mapan ngamin ijay puso ti tao, dadto'y panunot tayo amin dayta. Ngam nakapinpintas ti lubong, pinarswa na ti lubong, anapintas, nasaya at anyaman a kultura, puraw, black, brown, dakkel, nakutong, dakkel ti matana, ang litan di mo dagiti daduma, damor nga dagiti daduma a kultura, damor nga da ang lit da, beauty kanya da di apil da jay niya, isong ka madanagan no, da ang lit mo na apil ka. Hello? Kakas di magkanyada di mat. Dadagiti kakabsat tayo nga Indian nagadunga ron ti Ricardo di si Dada di mat. Iso nga no lumabas dano naglingad da talaga nga tayo nga Pilipino agin ko kunate. Ngam isuda iso nangina kanyada day jay. Iso nga kay madanagan hangkay lat nga agrek-reksonan. Ngam da tayo mga Pilipino gaming ka da nakaabay mo ka. Kung mindset tayo la day jay. Iso nga no daduma tinangikabil kanya tayo nga na maditi lubong daytoy panunot tayo. Iso garod nga taraunam tinasaya at di panunot mo tapno makitam ti beauty ti lubong. Uray agtrabaho ka nga nasaya at uray no mayat di income mo no narugit daytoy nagyan idtoy suffering to payla ti biag mo. It's good na agbisbisiklit akmot idi ngam normal agbisiklit tata gapot agtentenis akmot agbasketballak ngam lumakaya mo tan agrakotok maamin nga kararwak nagbasketballak on nagtentenis ak kayak ngam kurang kas na berukak di bisikleta nga daytay nasiksikil di saka naan andor kumapanak mapapanak dagitay luglugar nga idila ubingak nga nakapanak wow nagpintas ti lubong nagmayat. Nagmayat tayo ang bisikleta, di ngay pampanunutag idiubingak nga ditay sursurog di ang bisikleta no agpasalog pa ka napag mo. Wow. Kuno ti pampanunutag ka, anya mo diti bisikleta kunay budget mail, dagiti kakadwa ko nagngingina. No iso pa ila problema dakas mananan. Oh. Kati mo la enjoyment na kadi agpataray ka ti bisikletahan. No daduma magamin ti pampanunuton tayo ka sagmamano. Design mat lang kanya tayo. Design nga bagday ta makarga na mo ta kayat mo ikargaan. Ngam di panunot mo nagbaling nga dakas. Wow, Christian Dior di bagna. Peke day ja in order na di kwan day ta. Di pala panunuton tayo ka nagsayaatan gam isuma lang nga design bag. Kano daduma gamin alamat pinagbalintay nga dakos, local lang amin daytoy bag ko. What's wrong? Iso mo lang iso nga bag. Agisupot ko mula imbutido nga duwano na pang kay nakiponsyon. Han? Papadat agam mo tayo. Di pala nalpastikaan ka, isuputan na to. Uri ka no, kotsuon no, iso mo lang iso nga gisupot kay adwa. Apay anya problema. Iso nga nagdaduma, di panunot tayo, timang pagbalin, nga dakes ti lubong. Di same uray ti tao. Uray ti tao. No daduma, uray ikarkarigatan namat, nagbasol di kabsat mo, ikarkarigatan na ti agbalbaliw, sika, di panunot mo, a judgmental tinuldo ka mo, hammo kayat nga agbalbaliw. Which is iso na kayat nan. Apay nga inagasan ni Apo Jesus daytoy agkukutal. Apay nga dagiti kakadwa ni Apo Jesus ka dagiti Samaritana, dagiti prostitute. Haan nga napatig naming kanya na di sakit, di basol di tao, tinapatig kanya na isublina di original image of creation nga it is good. Kayat nang isubli nga ti tao, ti lubong, idi pinarswa na good. Therefore, awan tinaparswa nga bad. Uray tupol ka. Good kalata.
Iso nga rod nga di sakit mo no mabalbalin kayat ni Apo Jesus nga minhan na tayo nga pinarswa nga umay agrigrigat dito'y lubong. Iso garod nga isubli na di original image ti creation. Iso nga uray adda pagkapsotan ni kabsa mo, uray adda pagbasulan na no mabalbalin ti kaya na arakupom ta isublim di original relationship. Pamilya, agasawa, aga ama agi ina. No adda basit conflict na haan nga bad ti conflict. Agsubli laka di relationship. Good latta. Kasi di malakan niya tayo. Kalasyak ko ma. Apay masapol nga ipakita kita o nga kanayon nga nakaisimak. Bungiak lang arudan. It's good to be low. Dahil tayo masaktan kamat. It's good nga dahil tayo no daduma mabannog kamat. It's good nga no daduma matuukang kamat. Mabainang kamat. Basta agsubli di relationship nga napintas, nagsubli di katataom nga positive tilubong mo. Kano nagtalinaan ka di negatiban nga padas mo, nahabak tayo na. Tati kayat niya po Diyos kanya tayo, no di pan nakaparswa tayo, good tay amin, bias laeng di panunot ngamin. No samarion tay amin dayjay, including our sin. Uray di basol tayo isugar nga dinadaol di original image ti creation nga napintas ti tao at nataknang ti tao dinadaol ti basol ti kaya na mapukaw dalusan na tayo isuguna ka I want you to be clean kunana kayat ka ang madalusan be clean kunana pay madalusan ka tapno di original image mo nga tao agsubli na dalos isugar nga the beauty of our Christian faith nabunyag original sin inikat ti bunyag habang agdaldalyasat tay dito nga biyag adbas basol tay lata adda konpesar no nalagan di basol mo alaen tinasantuan a communion perfect contrition agbabawi agsubli di original image of creation napintas ti lubong iso nga ti lubong the world is beautiful napintas ti lubong datay laeng ti mangpagpagbalin adakes awan perfect kumaa kala ko madakay nga asawa na nasaya at lata ay partner mo no daduma datay lamang kita timadi dagita katrabawan nasaya at dagita adda kanya-kanyang saya at ti tao datay mo ilan no daduma ti mang pagpagbalin ti lubong amadi iso nga no daduma kunana ti karurugitan dayay panunot di panagpam panunot kada tangtangsit mo agat atap ka nga lamangan na kanikabsa mo magsiksecure kan agat atap ka nga pagchichismisan da ka iso nga mapangkapay di trabahong bigbigat naging narasaas da siyak sa mo ti pagsarsaritaan da aguray kayo nagrugit a panunot dahil nga narugit a panunot uray ti basol rinugitan na ti biyag tayo ngam ti kayat niya po Jesus isugar adda sakramento adda misa adda konfesar ta kaya na madalusan tay nga rod iti basol tapno agsubli di original image of creation isungar nga kunana tapno makitam ti kinapintas ti lubong feed your minds with good information spiritual information napipintas nga damag no daduma no talaga nga ti sel-sel mo ta panuno mo kadagitay madinga damag isuat agbalin nga biag mo dagiti kabbalay ko Dios ko no daduma kita dengdenggek ida no daduma di ka pala agbuyat sermon kon amuyo ti dengdenggen da no agluto da tulpo dagitay agasawa nga apan agdindin na rom dagitay aga ama ka dagi ina nga agi innagom api nga dagita buy-buyahan nyo di kay pala dengag tinasayaat nan pon isungod ti imulmula man kapilitan niya kas ti biyag mo ngam no ti i-feed mo di panunot mo ka kapya naragsa kankanta na espiriton isu ati rumor kanyam tas jeng nga ti maimulmula kanya tayo isu nga kuna na isumot ati rumor isu garod ti inselsel mo isu garod ti intabak mo ta panunot mo katataka kabsat dati pa nakaagas daytoy iti agkukutel haan laeng nga pisikal kas di kanya tayo wan adda sakit tayo amin tayo agsakit tayo adda di pan nakaagas ti na espirituan no pagbalinan tayo ti lubong nga napintas ti lubong
naragsak ti lubong, na ginawa ti lubong, ngam no pagbalinam a miserable ti lubong, adda ti panuno mo dayta. Nagado ti gagayem ko nga agsaksakit, agkanser da pay, ngam di aurada ka nagragsak da. Bay apo no matayak ton alaanak ni Apo Diyos, inya nga rod. Ngam masapul ang mga anak lata, agkatawa lata. Ti karon na meten ka, adalabing mo kulbasita, anya na ganan, til-til mo ko, kanser sa mutan Apo, uya mang mga ano, jak rumrumwar. Inlan sa tay meten. Kano daddo maiso nga ron di panunot, tinang dalakan niya tayo, uray di basol. No daddo mati mangilan sa kin ni kabsat tayo, basol, ay di panunot. Haan, no nagbasol ti tao, alaum lata ni kabsa mo, apaya ni Apo Isus kas jeti kaya na. The world is beautiful, nagpintas ti lubong. Datay laang ti mang pagpagbalin nga madi. Nagmayat ti lubong. Ilak ko launa di gate men, ilak ko di balay ko, apaya manupadlak na, 18 apaya, agtatakaw da gamin. Bayaman tagtakaw da. As long as ka naragsakaan, di kami no daduma Allah, nakabukbutangan. Sino mang bukbutang no daduma? Dadtoy. Nga mabalim mo nga agragsak ka. No tinakaw data mais mo, madua ka pongtil, bay amon aba ka matay ti bisinan, ngam si kamat, may sala pinongtil da, kumatayak. Mindset. Panunot. Dayala ang magkakapsat. One, ni Apo Isus kayat na aristoran, ni Apo Diyos kayat na aristoran, the original image of creation na pintas ti lubong. Isugarod nga agasan na ti masakit, nangrunan at ti basol. Iso nga datayo, no dayjay mo ti imula tayo, nadatalag tayo kay ni Apo Diyos, na pintas ti lubong. Nasaya at day ti bagi tayo, na sagraduan day ti bagi tayo. No daddo mati mang pagpagbalin adakas dayjay panunot tayo. Anyang ti rumbang aramidan. Tuladon tayo ni Apo Isus, denggan tayo ni Apo Isus, pastrekam ni Apo Isus, ti itambak mo ta panunot mo, itapusom, ti imulam kanya na nasayaat. Tano dakis ti imulam, dakis arumwar. No madiji imulam, madimat arumwar. Gamno nasayaat ti imulam, automatic na bintas mo ti arumwar. Yan tulak ni Apo Diyos amin ti imulam mo, hanga na Diyos ang gibiyag mo, naging awa biyag mo.